Nyoe teuh nyang peumulia hamba Allah, bansa Aceh, umat Nabi Muhammad, ureuëng Islam. Nyan ureuëng nyang peumulia tanyoe, keunan tajak. Keu hai bi até teumangat. Geukheun tanyoe seuku bansa Aceh. Na silaturahmi deungon bansa teuh. Han jeuet tapeumusoh ngon bansa, han jeuet taseumeut ngon bansa. Ureuëng nyang peurimang tanyoe nyan bansa Aceh, walaupun keu aneuk ma teuh, keu aneuk ayah. Nyan ureuëng. Nyan, leubeh göt tamat beudé, soe nyang tatimbak? Soe nyang tatimbak? Yue keudroe singoh toh nyang tatimbak. Uma lôn ka keunong goe. Nyan barô. Nyan barô kon jih tatimbak. Ureuëng nyoe gohlom teuh jih. Bak lôn cit ka barokon Teungku da jeuet. Beu, walaupun lôn hana teumé kalon merdeka nanggroe, adak jeuet bak-bak teuco lôn beu teumé rasa merdeka nanggroe, adak hana meurumpok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Jumpa lagi dengan saya, Teungku Muhammad Nur SHI, anggota DPRK Pidie. Pada kali ini kita akan berbincang-bincang dengan seorang tokoh GAM ataupun yang terlibat dalam perjuangan GAM. Beliau yang bernama Abdul Ghani atau yang sering dipanggil atau dengan sandi Ayah Abah Kuala. Beliau berasal dari kampung Tueng Peudeng, Trieng Gadeng, kemudian beliau menikah ke Teupin Raya untuk menyelamatkan diri. Pada malam yang berbahagia ini, kita akan berbincang-bincang dan bertanya, wawancara tentang keterlibatan beliau dalam perjuangan GAM. Assalamualaikum, Ayah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah nibak malam nyang berbahagia nyoe. Selaku ulôn hamba Allah, gobnyan hamba Allah, ka meurumpok deungon ulôn tuan mak malam nyang berbahagia nyoe. Ayah kiban, sehat? Insya Allah, inoe sehat, adak han sehat neuk, sehat bacut, lôn teuteup mita rezeki neuk, na peue lôn pajoh. Ya, ya. Ayah, jilôn tanyong peue kheun masa phon droeneuh rôh lam perjuangan Gerakan Aceh Merdeka kiban cerita? Sampai lôn droeneuh lam perjuangan Aceh Merdeka. Ulôn tuan watée nyan Teungku, watée mantong ureuëng syedara-syedara tanyoe ureuëng awai-awai bari beugrak ureuëng nyang 76, sampoe geucok lôn thon 80. Alèh nyan sampoe 90, lôn ka hayut até lôn kareuna ureuëng ka diculik-culik dum soe nyang na bantu AM. Masôk lôn, lôn na lôn bantu Teungku, lôn timang-timang ureuëng nyan. Rôh keunan peue na teugabong keudroe ataupun na ureuëng pakat? Ilôn geucok lé ureuëng nyan Teungku. Di soe cok? Peureté Polresib Abu Ri. Tolong. Imum Mandai. Mana keu Daud Paneuk uroe nyan. Nyan ureuëng-ureuëng nyan na padum-padum droe. Nyan. Man jinoe ureuëng nyan na nyang na mantong, na nyang ka hana lé ka geuwoe Allah, na nyang ka syahid, na nyang meuninggai keudroe geuh. Awai nyan ka beugrak awak nyoe. Lôn seureuta situju lôn 75 persen setuju. Awai nyan rhot lom lôn bak 50, awai nyan ka gadôh lheueh Teungku. Antara pakon, keu lagée geupeugah ipeubuet. Ka laén jalan ipeubuet, ka laén rauh ipeubuet. Soe peubuet? Nyan, hai aneuk miet-aneuk miet nyoe dum, nyang woe-woe luwa nyan. Man tanyoe ureuëng lauteun Teungku kan ka beutôi dah kira nyan woe dari Libya. Rupanya kon Libya, Libya peue meutuléh bak babah jih. Kon lagée meutuléh lam Quran dibaca lagée nyan iboh makna. Nyan nyang lôn pike, oh, ka kon nyoe latée ku. Maka ilôn uroe nyan ka kong Teungku. Alèh nyan ka leumoh-leumoh lôn. Ha, ka leumoh-leumoh lôn. Sampai, oh, uroe nyoe ka jeulaih Teungku. Ka jeulaih ka kon lé. Ha, sabab geupeugah lé ureuëng awai, nyan geupeugah lé droe geuh, ka geuwoe bak Allah luwasan geubu. Teungku Muhammad Hasan di Tiro. Tanyoe tangieng ureuëng kon bak bajée kuréng. Tangieng ureuëng kon bak bajée kuneng. Uroe nyoe kon tapeucaya, kon benci teuh bak bendera merah putih. Nyan. Hai nyan bak lôn pike-pike, sedangkan ureuëng watée AM hana benci goe bendera merah putih. Ya. Nyang geucok kan até. Oleh nyan na Jawa, na Aceh nan. Ya, nyang brok nyoe peue Jawa brok, peue Aceh brok. Oh, tanyoe Aceh brok. Hana lagée ayat iboh makna, hana lagée geupeurintah, lagée peubuet. Oh, tanyoe uroe nyoe nyan nyang meuagak weueh até lôn. Ureuëng ka jih lôn lagée meusiet-siet Teungku, hana lôn ateun paleuet. Meunyoe na ibi ié, ulôn nuntée lôn jieb. Kareuna pakon? Nyan kadang-kadang racon Teungku. Bék jih hak bi amiek geutanyoe. Oleh nyan tanyoe hana peugah lôn jih. Uroe nyoe tapeuseunang droe. Peue cit uroe nyoe tabela bansa droe, tapeudong agama droe teuh. Siuroe simalam meunyoe tanyoe ureuëng Islam umat Nabi Muhammad, ka peuwajéb ateueh tanyoe siuroe simalam limong watée peubuet. Óh tanyoe hana peureulée nyan uroe nyoe, ipudeb moto, ukeue u barat, ukeue u timu, péng peureulée inong beuleu-leu. Ma uroe nyoe na sideh syuhada nyang ka geuwoe bak Allah, puluhan ribu geuh. Hana teuingat keupada ureuëng thon 76 sampai 90. Nyang kamoe bantu-bantu jih, kamoe ka gagal sigoe hana bak lé meuhadu nasib. Ureuëng nyang seumangat lom kamoe, takira beutôi lagée peugah, lagée nyang peubuet. Óh tanyoe beutôi-beutôi Teungku, ka lhie habéh-habéh hana meutuléh lé sapeue. Ka jeulaih. Ka balik Teungku. Man kemudian watée droeneuh bergabung nyan peue tugaih ju droeneuh sebagai peue lam Hai lôn meunoe Teungku. Kareuna lôn gét ngon masyarakat, kutu'oh peugah haba, neubi beuikhlas até neuh ubé neubi. Bék meucukak madeh droeneuh. Kiban? Lôn nyang muprang hana Teungku, kareuna pakon ureuëng nyang mita-mita. Bék deuk beliau nyan. Logistik lah. Ya. Droeneuh sebagai ureuëng yang ditugaskan untuk mencari logistik ke tentara-tentara GAM. Ya, kareuna bak baroesa Teungku, kareuna pengkhianat-pengkhianat, kareuna lôn ureuëng bantu HM. Agak lôn ngerti lagée peugah-peugah, tanyoe man kana ék lam punggong, bék payah peugah gob, ka tasai inoe tasai keudeh. Ma uroe nyoe lôn na umu mantong geubri Allah. Meunyoe keu sipak Teungku, meunyoe keu sipak, hana kuroh peugah. Sipak bosoh hana kuroh peugah, na umu mantong. Nyan, nyan bukti Teungku neukalon nyan. Pha nyang lagée lôn gasien ui. Nyoe pat nyoe, beureutoh ipoh. Nyan, beureutoh ipoh buet bansa gob. Tapi, óh kukée bansa gob, gob na cit ipoh di bansa droe nyoe picut até simeunjak-meunjak jih kadang. Nyan ilôn nyang agak seudeh lôn. Pakon jeuet keu meunan. Seudeukan ureuëng awai watée geupeugah beureuji. Nyan lagée peugah nyang peubuet. Geuyue bak nyoe, beulagée peugah. Uroe nyoe kan teupeue droeneuh bahwa antara ureuëng geutanyoe GAM dengan RI kana damé, ka damé. Ya. Itu kana MoU Helsinki. Ya, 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 ya. Menurut droeneuh kiban, peue jroh nyan, peue hana jroh? Kiban menurut droeneuh? Hai meunoe ata nyan Teungku. Nyan. Nyang sipahak tanyoe meunyoe bagi lôn Teungku, gohlom teuntée jroh. 16 thon, 17 thon ka ureuëng kiban peue nyang ka Ya, hana teuntée jroh, kareuna pakon? Sipihak, kareuna kadang itueng péng. Nyang sipihak duek tanyoe keu nyan keu péng peureulée. Adak awak kah, adak awak kah, ha? Ha. Beugét ngon kamoe. Kamoe beugét awak kah. Nyan ban. Ngon awak tu? Ya, hai nyang awak RI. Oh, RI. Ya. Jadi, sipihak tanyoe ka meunan. I kamoe ateueh nama neubi barang peue, hana meuingat lé keu syuhada nyang ka u likot. Hana meuingat-ingat lé keu awak nyoe. Nyan keu peue dah? Ya, nyan kheun awak hana peugah pih nyoe awak, nyoe kheun awak tanyoe, nyoe kheun awak tanyoe lé nyan. Awak luwa. Ka blah deh dah. Ka laén juan, hanjeuet lé kheun awak tanyoe. Beureujeih nyoe awak tanyoe, nyoe ka lé awak tanyoe. Meudah kheun, nyan tanyoe, jeuet kheun, nyan ureuëng Aceh, tapi buet ka lé ka luwa garéh. Nyan nyang seudeh that-that uroe nyoe. Berarti menurut ayah kalon uroe nyoe, ka 17 thon ka perdamaian MoU peugah RI dengan GAM. Peue nyang ka maté? Sapeue hana maté. Ipeutroe-troe droe wai. Partai lokal uroe nyoe? Ipeuseunang-seunang droe wai. Partai lokal. Nyan, ipeugét rumoh, ibloe moto, ipeudeuh lom bak hamba Allah, ureuëng Aceh. Nyan ka rasa kah, ék kée kali hai kheun. Meudeh bék lagée nyan, bék lagée nyan ureuëng nyang bi bu. Ya, tatron di glé u gampông, talakée tulông bak ureuëng desa. Hana geuseuha peubloe tiek-tiek geuh. Geubloe breueh, geusie tiek-tiek geubi geutanyoe. Tapike lah syedara-syedara geutanyoe. Lagée nyan keu masyarakat lam gampông. Bék tapeuheueh até masyarakat, bék tapeuheueh até syuhada nyang ka geuwoe bak Allah, beuluasan geubu geuh. Nyoe lôn nyang ka kurasa Teungku. Jiôh that lagée peugah ureuëng jih nyan awak nyoe. Ureuëng nyoe, tanyoe tapeutoe awak nyan. Kadang ka musoh bi tapak bi hana pri droeneuh. Keuneuk hana prang. Hop deh. Oh ma, ya Allah, leubeh bak sarua nam geude. Meunan kira, main kata-kata nyang gohlom na. Daripada lagée nyan leubeh gét Teungku, bék tajak. Tapike keudroe, karena tanyoe ka tuha, ka lheueh maya. Ka hana tapeubuet, tahoreumat. Bék deungoe, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Lôn kalon moto. Ui, deka awak nanggroe. Lôn kheun bak ureuëng teungoh nyan, dah awak nanggroe nyan. Nyan, nyan awak nanggroe. Kiban sijihan ka tanyong likot, ipeudong lah moto, na rhem ibuet moto awak peugöt. Seb that. Lampu koh wie na, lampu koh unu na, lampu mirah lengkap. Pakai peudong. Bék peugah malée nyang singoh awak nanggroe bak lôn. Itanyoe bot droe ateueh uroe nyoe. Beudong, jak, beudôh. Jih bah jak aju. Berarti untuk sementara droeneuh kiban tanggapan ataupun pendapat droeneuh tentang MoU nyang hana jalan sipeue lom? Meunyoe bak lôn Teungku, meunyoe atra nyan Teungku. Nyang keuh lagée lôn peugah nyoe. Kan nyoe partai Arokan kana ureueng nyoe, kana PA, kana PA. Ya, sabab nyoe lagée nyoe Teungku lôn dak basa jih lagée kheun ureueng awak Inggris, no permen dedes, no budi is, hana teupeue sapeue Teungku lé. Karena pakon, tanyoe ka lagée glang roh tarek, ka musafir nyoe tamita tapajoh. Walaupun ibi 500 sapat, hana lé baik peugah. Meunyoe lôn jak keunan miseue. Heh, jan that, eh. Peue can ibi péng 10.000, peue can. Ka bloe rukok ulôn, geuh bék tajak aju. Phon keuh hana tajak, uroe nyoe bék tajak lé. Ya. Uroe nyoe teuh nyang peumulia hamba Allah bansa Aceh, umat Nabi Muhammad ureueng Islam. Nyan uroe nyang peumulia tanyoe keunan tajak. Keuhai bi até teumangat. Geukheun tanyoe seuku bansa Aceh. Na silaturahmi deungon bansa teuh. Han jeuet tapeumusoh ngon bansa, han jeuet taseumeuet ngon bansa. Ureueng nyang peulimang tanyoe nyan bansa Aceh, walaupun keunan aneuk ma teuh keunan ayah. Nyan ureueng droe teuh. Nyan keuh nyang ureueng droe teuh. Jih ngon tanyoe, tapi uroe nyoe ka ngon tanyoe. Berarti uroe nyoe sama-sama ureueng droe. Ayah, uroe nyoe meunoe. Beurokon tanyoe kan berjuang ngon pakai senjata. Ya. Pakai senjata, dia mau perang ngon senjata lah. Uroe nyoe dengan berkat kana penandatangan MoU Helsinki, ya, ureueng tanyoe hana diberjuang dengan senjata. Ya. Ka diberjuang dengan politik. Ha, ya. Jadi berperang politik. Na ureueng tanyoe neukirém bak parlemen, jeuet keu DPR, na ureueng tanyoe jeuet keu gubernur, bupati dan lain-lain sebagainya. Ya. Nyan mandum-mandum dengan tujuan na keuh untuk berjuang melalui diplomasi ataupun politik. Ya. Kiban menurut droeneuh cocok ataupun peupayah perang ngon beudé lom? Meunyoe bak lôn, meunyoe bak lôn. Ha? Ya, leubeh göt tamat beudé, soe nyang tatimbak? Soe nyang tatimbak? Geudoe singoh toh nyang tatimbak. Uma lôn ka keunong goe, nyan barô. Meunyoe beurokon jih tatimbak, uroe nyoe gohlom teuh jih. Ah, nah. Berarti ka kadang-kadang jikaroh droe lom. Geukheun lé ureueng awai, leuhu patah panyang rubah. Na peue tapeucaya droe ngon Allah. Kon ngon manusia, ngon Allah. Meunyoe geukheun lé Allah, uroe nyoe, uroe nyoe teubuka buet. Ka. Ya, kon bak geng, bak Allah ipat. Tanyoe tinggai keureuja mantong. Ha, saboh teuk nyoe, droeneuh awai soe-soe dah lôn timang watèe lam glé tu. Nyan ilôn keu ureueng awai-awai. Teungku Hasan, Po Racib, Abu Ri, Imum Mandai, Teungku Sulaiman Lumpah Minyeuk. Nyan ureueng nyang na lôn turi, nyang hana turi hana lôn peugah, Teungku Muhammad Abu Awe. Abu Wahab Krueng Midun? Nyan Abu Wahab Krueng Midun. Turi. Turi. Nyan mantong na umu ngon Bilullah. Ha, nyan pih dak taba iték hai peujoh lé cit. Pih taba serasi boh limong udép. Agak-agak longo. Tapi mantong teuingat teuh uroe nyoe ata nyan. Weueh teuh, weueh, weueh, weueh syuhada tanyoe ipak ha leumo iyup trieng. Mam, ya dak ayah ngon Abu Wahab Krueng Midun nyang keupeue lam péng le dak. Dak le dak péng hai peujoh lé, hai peujoh lé cit. Mau raya beugeubri. Adai péng moto pih hai taduek moto nyang pih lakèe tron. Taduek yoh tangeng keudroe teuh lagèe awai nyang dapak tajak. Hana guna lé uroe nyoe. Teutapi bak tapike keu ureueng chik jih, walaupun kon lakoe ma jih, nyan ureueng peujuangan, ureueng ata nyan, ureueng jih, ureueng chik jih, uroe nyoe ka geuwoe bak Allah, pat kuburan, taduek tumpok, taduek pakat, pajan tapeugöt kuburan, taba saboh aneuk kaméng, tarok-rok takue, tajak eu deungku, tahôi ureueng-ureueng gasien, tahôi aneuk-aneuk yatim, tayue meudoa bacut bak teungku, keu syuhada ka geuwoe Allah.